Кулун тутарга Госдумаҕа Уһук Илин региоҥҥа биир гектар сири түҥэтии туһунан сокуон барылын иккис ааҕыыга көрүөхтэрэ. Маныаха республика улуустарыгар сири-уоту докумуоннатан бэлэмнэнии үлэ барар. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгэр Дьокуускайтан туһааннаах үлэһиттэр тахсан нэһилиэнньэни кытта көрсөллөр. Сир-уот боппуруоһун чуолкайдааһыҥҥа одунулар туох кыһалҕалаахтарын Екатерина Аммосова тиийэн миэстэтигэр билистэ. Өрөбүл күн диэбэккэ олохтоох дьаһалтаҕа кэлии-барыы, киирии-тахсыы, дьиҥэр, Маҕарас олохтоохторо үксэ уһаайба буоллун, ходуһа буоллун, докумуоннаһан бас билии туһунан туоһу суругу тута сылдьаллар. Ол гынан баран каартаҕа кубус кураанах, мэлигир, кадастр учуотугар көстүбэт. Оннук свидетельстволаахтар аны туохха киирбэтэхтэр кадастровойга учуокка. Онно дьоннор буоллаҕына маннык туохтаахтар эмиэ туох турбуттар учуокка турбуттар Уонна дальше сүүрбэтэхтэр. Ону силиэстибэ барбарахтар маннык дылы. Туһааннаах үлэһит көтүмэх сыһыана докумуону тиһэҕэр тиэрдибэккэ итэҕэс-быһаҕас толотторуу ханан да баар суол. Ол да буоллар ходуһа сирин тыырыыга мунаарар өрүт элбэх диэн олохтоохтор мунчаараллар. Билигин үгүс оттуур сир талаҕынан, дулҕанан саба үүннэ. Онтон каартаҕа ол барыта үүнүүлээх сир курдук көстөр. Бүтүннүү талах үүнэ хаалла. Ходуһаны тула. Ол мээрэ талах мээрэ бүтүннүү итиннэ кинилэргэ киирэ сылдьар. Ол биһи талахха төлүүр ол билигин. Бэйэлэр бурдук кэрийэ сылдьан кыраныысса быһаллар уолла быдан ордук булут. Сири-уоту докумуоннатыы төлөбүрэ олохтоохтору эмиэ долгутар. Биирдии гектар иһин дьыала-куолу оҥотторорго 4000 ааҕыллар. Сергей Петров быйыл бааһынай хаһаайыстыба буолан, сылгытын тутарыгар балачча киэҥ сири быстарбыт. Сыаната ыарахан буолаахпыт. Кадастр межевой планнарын оҥороллоро. Холобура, биһиэхэ 105 гаалаах курдук элбэх ирдээх дьоҥҥо сүүстэн тахатын. Одуну нэһилиэгин сирэ-уота 520 тыһыынча гектарынан нэлэһийэр. Итинтэн ходуһата алта аҥаар тыһыынчаны ылар. Уһаайба сирэ 278 гектарга тэҥнэһэр. Дьэ маныаха бүгүн күҥҥэ нэһилиэнньэ 30 бырыһыана сирин докумуонната илик. Бу дьоннор документнэрэ холобура оҥотторон бүтэрдэхтэринэ иһин сир баарын бар. Уонна була итинник биһэр түөр инники түөр биһи бу муниципальнай бас билиигэ бэйэбитигэр ылаар гынабыт. Уонна онтон дьэ холобура дьоммутугар инники кэнэҕэски ыччаттарбытыгар холобура арендаҕа билигин биэрэн бараммыт арендаҕа хааллар курдук гынаар гынабыт. Онон күнү-дьылы куоттарбакка дьыалы-куолу ситиһиллэн барыта чуолкай буолара ордук. Оччотугар хайдахтаах да уларыйыы киирдэр, сокуонунан көмүскэллээх буолуу мэктиэлэнэрэ ол чуолкай. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Горнай, Дьокуускай.